Kapitan Inteng. Maray, ninsamad Kapitan di agwalwalis ijay paraangan da. Wine, ngam apay nga iso. Saan ka di animare ba nang timakit kita tanga agwalwalis abinig at di ta paraangan da? Kawan may. Uray no saan pa'y analpas di walwalisan na. Basta payapayan ta, umayin dito'y tersinam. Kat uray bigbigat, agmamarites tayo at alak. Ngam, apay apay payapayam ni Kapitan. Nay, timalyaw maray. Bareng umay dito'y tersinam. Na, inibatan ng jewalais. Na, umayan. Ay! Kunak tumutkan ka. Agpadadakin ni Maribanang nausum iti istorya ni Kapitan. Apay ngay asikamot ng agwalwalays, Kapitan. Awan ni Banang di siya kun. Apay pinayapayan na. Marikwanan. Na, siya kaya tinang payapay kan ka ni Marituyang. Idi pinayapayan ka, imay kamot adagaws. Umay kamot siguro makimarites niya, Kapitan. Anya ang makiistorya nga ibagbaga maray, kan marites. Imayak takunak no pautangan na kaon ni Marikwanang. Ay, sana siya tinang payapay kan ka, Kapitan, ni Marituyang. Ay, awan kay ni Banang iso nga imayak. Ne, apay nga katawa ka ngay, Kapitan. Ay, umayak makimarites. Awan mo't maimaritis miken ka. Ay, si ka ngay Marikwanang. Addan sa maimaritis mo kin ni Kapitan. Sige, rugya mong tag-istorya. Tapno mangeg tayo amay. Awam mo't baro nga istorya. Na istorya kami nun. Ay, di kay madanagan. Ado ti balon ko chismis. Na, numero 1 ka magayam amaritis, Kapitan. Ay, badaw, kada istorya akin ka. Nagrigatin ayah, ti agaron. Di mo mo't imbilag dagito'y kayo apaglutaw. Dahi tanto mo makikakarobat at aramidan. Bay ampay lang dahi ta arun-arun. Dinggempay to'y istorya. Anya dahi ta ayah. Ay na, dahi ta apalam akaarubat ayaw. At naman ang baro ang motordan, kasta ka dahi. Sapay nung makita dak, pabanerberen dah. Akaslada lang paspasikat. Ay na, di mon apalan ida. Tadagita nagpapasikat akaarubat ayaw. Kahit, ituloy mo Nagadugayam ti utang da. Nakangagamanan iti dahi ta nga istorya? Kasla saan mo ta nakapapatay? Saan kakit din amamati iti istorya ni Kapitan? Ni Kapitan tinag-istorya? Katuan. Adu kanupay at istoryaan na. Iso apadaanak kanun numapan di tatersina ni Marikwanang. Kaya't mo asawain, maritis metay ni parintay. Naggapuam, Chef. Napan ko man binagaan dagiti babaya, chismusa di tayong igay. Tila aramidem, Chef. Sayang ang lati oras mo kung panawan mo. Bayamida nga chichismes. Aga-apad ang harudan, agpipinungot da pa yan. Kasi anagan anawa, sapay naglulukmag da. Urayak lamay purpurwak no banggang dak. Naringat ti aganawa, Chef. Yung kamang arod bagbagaan ni Kapitan. Ha? Apay ni Uncle Kao? Kinwar aring bungbungan nagiti tattao di tersina ni kagawad ko anang. Tapay. Madama nga gimarmarites. Anya! Sakbay nga ituloy mo dagita nga imarmaritis mo. Palubusan na kamampay nga giwaragawag, Kapitan. Kada ka no iwaragawag ni kagawad ko anang. Sige, tingnan tayo. Anyamat din ni kagawan. Bitbitinan na kami mat. Sapay nagmayat ti chismis ni Kapitan. Para sa kagawad, bagamuno niya dito. Awampay ngamin naglakwak, manipod itay bigat. Kat itay kayo pa dito'y tersenak, ngagtugtugaw. Inururay mi nga ron ni Kapitan nga umayag maritis kagawan. Iso nga raod.
Iso nga ti may bagak, gumatang kayo awan pa'y buhay na manok, Mike. Pudutin baga ni kagawad ko nang. Gumata kayo. No saan kami pa gumatang ngay, Kapitan? Awan ti may chismis ko Ay, gumata kami lang. Ay, gumatang kami nga, Rodan. Anggal, anya ti aramidam dito itirsina ni kagawad ko nang. Kumayak makis istorya kadagiti babae, kadagiti customer, kadagiti gumatgatang. Urayan bawal ti agchichismis dito barangay tayaw. Ta iso ti pangrugyan ti riray. Kapitan, umay kan. Agtugaw kan dito itang nga tarugyamon tag istorya. Sige, tadanggan mo. Urayan dan. Ay, nakagatang kay amin ay. Wan, Kapitan. Kita mo. Umayak ko. Pasitan tila ko ni kagawad ko nang. Oops. Isagan na yung dagiti lapayag yaw. Agmaritis akong kwarog Agdengag ka mo kayat ma. Amo ko no sino di bagbagada bakit ato Paul ngag sinombanger tilon na. Ala, di mo iwarawaras day tanang ngigmaw. Apay ko ma? Nungay sana pudnaw, di madaksan ka. Gapumot ka ni Kapitan. Saan kid di apudnaw? Uray Ay, aguri ka. Tatabadong! Nay, napay ngay ayabam ni tata ba daw? Apay, kusay. Adam amom atupol abakait nga do tilon na. Ay, agtala ka. Adaya, mate. Ada, imbaga ni Kapitan. Inchismis na. Nagadunto pa'y tinakangag. Sino ngay dahi nga inchismis na? Kwa, yara sa askaw. Ninanatuyang. Hoy, imbaga matan tinahagan na. Nituyang kaw? Uwan tatabadong. Apay ngay, tadimot mapanan ni Kapitan di tatirsina ni Mare Kwanang. Ay, tuyan. Ati sirip-siripom di tatawa. Ningarud Kapitan, ururayik amapan di tatirsina ni Mare Kwanang. Amapan makichismis? Kasta kaday? Nagmayat nga min dagitis istoryaan ni Kapitan. Pudno amain sika. No kasta, pudnaw asikaje bakit ato Paul nga dutilon na? Anya, apay anairaman tinagan kaw? Sika, tichis-chismis ni Parindeng. Siya? Kidweng. Anya ita. Naglukaw. Kunak man nagkakadwa kami. Saan mo't gayam? Perperjen na kadagiti tattaw. Kasano ngay da ita? At kakadwa kayo, kunam. Ang michis-chismis na kamay. Kwarog, napanan ni Kapitan. Napanijay amyanan kagawad. Anyat inaramid na ijay. Kano nagaduti chismo sa ija banda. Mapan ka nung arod makichismis. Damagam mamano ka ano nga umay ije tersenak. Padpadaanam nga umay? Wen, taado ti gumatang no iso ti umay agmarites. Maibus ti lako. Kasta ka day? Iso adamagam tuman. Wine kagawad. Naggapuak kita amyanan, tuya. May sakamot anapan na kimaritais. Napan ko lang binisita niya gayem ko ijay. Kat si kalata, ti pagkis-chismisan dagiti tattao ijay. Siyak manang. Lunes, ti kaaddan ni parenting ijay amyanan na makikis-chismis. Martes, ken Miyerkules, ijay laod, tad ado ti tao ijay, ken nalawlawa. Webes, ken Biyernes, ijay bagatan, ta sintro ijay. Sabadaw, ken isumit kanaw, ti panagkalam na iti maritis na. Ken Domingaw, isaw, tiris di na. At dagaya man schedule na. Ari bungbungan damad, gayam, no kasta nga agmarites. Patsin damot aming ibagana. Uray no saan mo tapod na. Kita amla kanya kun Nangalalaan namot ngay iti kasta nga istoryaan ng adutilon ka. Ay kita raramidan namot langin Tapno da istorya na. Agreklamo akba daw. Saan na mabalinday tang aramidan na kanyak? Ay kituwi na. Agreklamo kayaw. Da kayaw, a biktima, dagiti chismosa. Makita na rin dyan, Kapitan. Agreklamo ak. Nay, papanam balasang. Agdayday amudum kamot amagmag na. Kwa, nanatuyang. Asinaw di bagbagam nga ireklamaw. Ni Kapitan inchismis na kidin. Ay, uray sika, inchismis naman. Wala na.
Nagwarasan dito intero a kabildatan alima kano ti boyfriend ko. Kat saan mo tapod now? Kat no yung chismis nakmut ni Kapitan. Wala na. Namin adun Amam di imbagbaga na nga adukan hotelon ka. Saan laday ta, anana? Ha? Inchismis na pa si kakano kat adot ka pa na. Di mo kano mo tagbaya di ti utang mo. Ay, awan ti utang ka. Iso nga awan ti kaapa. Iso nga rin nagreklamo tayo. Ay talaga. Nasubraan ng tikastang aramidin na. Uncle, Ay matmaturog ak. Itala makainanaak. So di nakasarsarita. nakaring kamay. Apay ngamin. Madlaw ko lang nga saan kan samot ng agdigdigaws. Matlaw mo. Madinti pa'y udmaw. Ay bay amon. Tawan ba't ni Antem? Gaputawan niyan tay, saan kan ngagdigaws? Una tayo sumot timang pilit kanyak ngagdigos. Ngagdigosain, siya kung timang pilpilit kan ka. Aha? Saanin? Napay-pay lang ngagdigosak. Ingka na, tanabangsit kan. Ay, maturog akit di. Sige ka, no di kagdigaws, ipulong kan to kinyan tintun sumangpay. Ay. Dati di mo aramidan. Narigat ti mabalunay. Ipulong ka, no saan ka ama pa nagdigaws. Un man langan. Ado kamay amang ireklamo kin ni Kapitan. Kahit ada nakita, makaduam nga agreklamaw. Una, ado kami gayam nga chismis na. Ay, agasam da ita. Kapitan na naglay nga chismes. Imbis ko makitain na ti pagimbagan ti barangay na. Kandagi ti kabarangayan na. Angam da itakit ag chismismisan tararamidin na. Iso nga rod nga aggigiddan kami amapan agreklamaw. Ay, paikat yaw nakas kapitan. Agasam da itangay. Kaunaan na kapitan na ikat. Gapo iti kinamaritis na. Kapanam, nanatuyang. Di taayan dagiti kakadwak amang ireklamaw kin ni Kapitan. Ha? Ireklamo yun ni Uncle Kaw. Why, naglaing amang perdi itipada na tao. Saan mo't apod naw dagiti iwarwaras na nga istorya? Ay, mano kayo nga yung reklamo kan kuana. Ay ado kami akwaraw. May sadyay kumarik di tadaya. 2 iji abagatan. 5 kami dito'y laod. 10 da ijay amyanan. Nagadaon. Ay aguray ka. Ta saan pa'y analpas ti pa nagbilang ka? Ha? 3 ijay junction. At damit 7 ijay masungad. Wala. Delikado ni Uncle kuno kasta. Ha? Talaga delikado. Ado kamay kwaraw. Saan pa'y analpas ti pa nagbilang ka? Ah, amin kayaw. In maritis ni Uncle Kaw. Correct ka dyan, kwaraw. Ay, bayan niyaw tabagbagak ni Uncle Kaw. Pasinsyahan niyo lang kuman. Awan nga minyantik amang bagbagakan kuana. Ilutuhan ka niti ka namang Kyle. Kas iter aramidin ni Antay. Ay, very good ko araw. Indadangan ka pa yun iti pagdigos mau. Tapno agdigos kan. Eh, di ko sakla digos. Isungarod ti kayat ni Antay. Tapno saan ka na ang late. Eh, mga anak nga rodan. Ay, itagayam di ipapan mo iti barangay haul. Ang desisyon nyo ita. Eh, mapanak ko maiji amyanan kahit. I-schedule ko iji amapan ag-istorya. Isardang yung matinti agmaritay isang Kyle. Tanay, adudan amang ireklamo kan ka. Gaputayin chis-chis mismo ida ka now. Sino da? Aduda Ninana to yung timaysa. Ah. Isungay sardang munday tangar aramidaw. Tanusan, ipulong ka kinantay. Nagadundag kita nga ipulong mo. Ay pirmi balunatin na kan tumot iti mamin adaw. Ha? Hindi ka pa'y lagsardang. Madanagan akmare. Basit mo't ti gumatang dito istor ko manipod saan nga umay ni Kapitan dito eh. Saanin nga umay? Wen, ay aguray ka man tapayapayak. Dayjay man, agwalwalis ijay paraangan da. Nay, timalyaw maray. Kasla kayat nan samot ti umay dito. Nay, intuloy na manan tinagwalays. Na, di nan samot kayat ti umay dito. Payapayak manan. Ay. Ay, saan nan san akayat maray? Ay, imbaga ngamin ni Kwarog abagbagaan na na angkal na. Nga isardeng na anti pa nagmarmaritis na. Husto ka maray, iso adimon ay ayaban. Wen
Nasaya at matkid de. No isardeng nanti panagmarmaritis na, tapno asikaswan na laangan ti barangay tayaw. Katun iso adwa talangan tag maritais. Nasaysaya at pay. Ay, nanakwanang kanana to yang. Saan yun nga iraman ni Kapitan iti panagmaritesyo? Tati Kapitan, rumbang laang akitaan na ti pakasetnan ti barangay na. Ala sigay! Dadan tinagibusan ti sabalipay aprang! Dito'y drama tayo! Kapitan Inteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.